Alekínor amir Hozorot Al Kariul Mukri Al Hafez Muhtaram Abu Ammare fítin ekzon, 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 ekzon talac gorí goríyaré, kuráiye zendila nizor só ókkolóre fakór tole zoma goré, héndila goríyaré tamam sáñti ókkolóre ibáye zoma goijjé, becá-becí mehénnot goríyaré goijjé. Alhamdulillah, yárfore mukammol tor uore kesím bokesím toiyari ókkol de cúru gorí diyé. Hé woktor mazé héndila perecanir hálotor wokto soillé dé, héndila woktor mazé yó Alekíne koumoré fiddí noféle, Alekíne koumoré nizottú duró gorí noféle, koumor afósor mazé kesím bokesím fítina fosád ókkol soliyaré aiyér. Kessú manúic ókkolé Arkanor mazé accíl dé, ezzon loi ezzon ducmoni ókkol, híinoré taza gorát asé. Ar kessú manúic ókkolé nazayez, namunaseb besakina mamalat ókkol goijjé dé híinoré zinda gorí aró fosád gorát mazé aiyér. ARSA ye híinoré bon gorí di félaiyé. Ek torfóttu sur dhaháit ókkolé matá tuillé, Allah ARSA ye híinoré hótom gorí di félaiyé. Koumor dormiyanor mazé amonoré kaim goijjé, faháradari nezamoré salu gorí diyé, ziín aij foijjonto de asé, jari asé, onorá dehór. Mor Ruáingga báiyain ókkol, aññí arekkán hotá hoibálla sair, onorá bála gorí buzíbálla buli aró kucíc goró. Muktelef boóut zaga ókkol, Rasidom, Busidom, Mondur alakar de asé boóut zaga ókkolor 10 lák manúic zettór mazé ek zagar mazé aiyóre zoma óiye, ezzon ar ezzonor tobiyot loi aró nomile. Étolla muktelef boóut dhílla fosád ókkol ói aiyé, boóut dhílla fosád ókkol de asé óiyar aiccé. Hé woktor mazé Alekínor komandar ókkole koumor ze hédmot gorí aiccé, aññí onoráre sáf sutára gorí zani di yían onorár sámne aññí pec gorí didde, boyan gorí didde, zodi Alekín no táito buli aré, hodúggun, hodúggun hoto dhílla kotolá kotoli ókkol óito dé. Ar eto boro jomaátor maincór mazé hoto kesímor de asé, zulúm ókkol de asé, baáir óito dé, Allah bade honikka no zane. Boro boro mujorem ókkolóre zodi taziri nezam nuári dóite gile, toi cót cót manúic ókkol zulúmor cíkar ói zagói. Ziínoré onorá no dehór, onorá no zanór, bólke kessú Ruáingga lidar ókkole ar kessú manúic ókkole, eçe bútore uggúa háfez sábo asé, híbaye toi yar bútore, hoddinor bútore ekkán kilip cáye goijjé, ziyánor mazé ARSAr uore dhoóilla bodhoóilla elzam ókkol de asé lagar, ARSAr amiror uore elzam lagar, ARSAr komandar ókkolor uore mutallek yaba sodor buli hoiyaré elzam lagar. Halake añárar sukór uore ARSAr komandar ókkole yaba sodorre bon goríbolla aij foijjonto kucíc gorát asé. Ar kessú maiyafuain ókkolóre hélafe cora mara dóra goijjé, ziín córiyotor mazé jaiyes nái, héen hoiyaré elzam lagar. Halake wakiya yían to noiya kemor uddá wakiya noó. Ín noiya kemor wakiya uddá noó ín. Onorá gom gorí soóna. Héndilla ar uggúa sáñti moloi sábe amir sábor kilíbore héyanot goijjé buliyaré hoiyaré Arkan bíljiyaré íbaré de asé hótom gorí di félaiye, íbaré kotól gorí di félaiye. Héndilla hoiyaré de asé elzamoré cáye goijjé. Halake hé moloi sáb íba ehón tockilor mazé asé. Íba to añár cágirot, añár loiyaré rabeta yó asé. Hoddin fore íba ankorib góror mazé aibó. Toi héndilla zútha elzam ókkol Alekíne zulúm goijjé buli hoiyaré ze hotá ókkol de asé hoiyaré aiyér, ín mor báiyain, ó Ruáingga báiyain ókkol, onorá zanílo, ín sórasór betakiki hotá ókkol, ín beasól hotá ókkol, ín waker hélaf hotá ókkol, héndilla golot hotá keéngorí tará cáye gorí aré farer, keéngorí cáye gorí farer? Ó betakiki hotá cáye goródde manúic ókkol, tuáñráttu ki Allar muúntu de asé tíya no foribó dé? Ki Allar hañsé házir ówa no foribó dé, buzódde né? Ar ekzon ekzon mujorem boniyaré Allar hañsé tuáñráttu házir ówa foribó. Yían ekká tuáñra kiyal goró na. Endilla munafek ókkol, munafekana hotá ókkol maincór dilor mazé dhaliyaré, toi ARSAre boddil banai faribá, ARSAre hótom gorí faribá, héen buzódde né? Ar ARSAr jomaátor bútore, tonzimor bútore faáthafáthi golai di faribá, héen buzódde né? Naki ín de asé zulúm gorá, fosad gorá, ín ARSAre cíkoodde né? Cíkka doódde né ki ARSAre hotá ín? Incá Allahu taala no faribá. Allah taala tuáñrar hákikotoré zahér gorí dibou. Rong cóñçaiya habos, rongin habosor no hoó de yían hámica no solé. Fanir uore, keñsa rongor hoóror uore zóror zodi fúça foór dito gile banamuthi zahér ói zagói. ARSA manúic ókkolore zulúm goríbolla uiththé de noó. Koumoré zulúm goríyaré Allar muúntu mujorem boniyaré házir óibolla saádde noó. ARSAr amir Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbaye dua goijjé dé onorá de asé, onoráttu yad asé dé óibo. Amir sábe dua goijjé dé, "Ya Allah, ARSA zodi hókor uore no dóite gile, tui ARSAre hótom gorí dibálla, ar uggúa hók jomat tuliyaré Arkanor mosala hól gorí de." Zulúmkar ókkole Allar sámne endilla dua goré dé, onorá honó musolmanottú fúinno de asé né? Onorá ekká báfi soó na báiyain. Ín muktelef hotá ókkol, ziín aññí onoráre hoiyí, hínor motolob yián no de ki, ARSA firista, ARSAr komandar ókkol zin azim firista, ítara golti no goré, taráttu golti, golot no. Aññí eén hoóidde no. Bolke ARSAr fuaindóttu yó golti ókkol óibo, akérotot tará insán, mogor ín tonzimottú loiyaré ói zadde ham ókkol noó. Aññí onorár sámne hákikot adde wakere aññí boyan gorí didde, zedún hotá hoói aiccí, ín onorár hákikot boyan gorí dilam de. Étolla Ruáingga koumor lidar ókkol ziín asó, Ruáingga koumor siyasot ókkol ziín asó, ítararé aññí ekkán hotá hoóidde, zanai didde, tuáñra Alekinor cúkuriya ada goró, Alekinor hók ada goró. Arkanor mazé azadir nam miti giyói de Ruáingga koumor nam, Alekinor mehénnotor zoriya duniyar mazé zinda óiye de. Étolla tuáñra sóiyi suk loiyaré soó báiyain. Elzam ókkolóre de asé tuáñra cúçi di félo. Am Ruáingga koum ókkolóre aññí yián hotá zanai dir ke tuáñra hók adde nahókore tuáñra forók goró. Hók adde nahók forók nogoríyaré elzami hotár torof tuáñra de asé han noiddo, dil noiddo, diyan noiddo, demak noiddo. Bolke hók jomaat, koumor dorod loiyaré ham gorédde jomaat, Alekinor mehénnotor tuáñra cúkuriya ada goró, ítarar modot goró, koule feéle, hotáye amóle, ítarar tuáñra sáñt do. Ar Ruáingga koumoré aññí yiáno zanaitó sair, kessú manúic ókkolé sual goríyaré aiyér, ke Alekin ham kiyólla nogorér? Alekine ham kiyólla nogorér? Arkanor mosolaré hól gorí kiyólla noder? Bormá koumor uore ítararé de asé hótom kiyólla gorí noféler? Arkan añárar átor mazé aní kiyólla noder? Eén hoiyaré sual gorédde hodún manúic asé. Mor báiyain, yián mosola héndilla asan mosola noó yián, zoldi hól óde ham noó yián. Aññí onoráre solodde zomanar kessú aññí mesal pec gorí. Sobse age aññí Kocmiror hotá onorálle hoiyúm. Kocmiror mazé 77 bosór foijjonto larái soillé, becá-becí musolman dec ókkolé tarár sófutor mazé asé. Híyar baabujud yó aijjó foijjonto mosola hól ói nofaré. Héndilla Afganistanor mesal soó, Afgani koum ókkolé nizor hók loibálla buliyaré 7-8 bosór foijjonto ducmon loiyaré loitté, larái goijjé, lakó jan ókkol kurbani dibanor baade yó, toi ehóne na kessú hólor torof soliyaré aiyér de. Héndilla Suriyar mesal soó, héçe yó 10-12 bosór óiye musolman manúic ókkolé nizor hók loibálla buliyaré larái gorát asé, házar házar jan ókkol de asé, tará kurbani diyé, mogor aijjó foijjonto tará hók loi nofaré. Iín beggún aññí noiya de asé zomanar mesal dilam de. Ehón aññí 1400 bosór agor torof zaiyum. Añár piyara nobi Muhámmad sallallahu alaihi wasallamor mesal onorár muúntu pec goríyum. Añár piyara nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zetór mazé bordac gorí nofaré de, héndilla zulumor cíkar ói giyé goi. Modina hijrot goijjé, Modina zaiyaré kafer ókkol loi aré muzakarat cúru nogoré, ítarar loi muzakarat gorí aré mosola hól goríballa buli aré fikir nogoré, bolke nizor sáñtire larái gorí aré nizor dec loibálla toiyari goráiye, sáñti ókkolor zeen banaiyé, askori nizam ól kaim goijjé. Híin ek din dui din mehénnot goijjé de no, bolke nobi 8 bosór foijjonto toiyari gorí aré Mokkaré fotá goijjé de. Aijja cúde 4 bosór óiye diri, kintu Alekin hámuc no, muktalor lainor mazé toiyari gorát asé. Ziín añárar nozoror mazé añára dekír, onorá nodekíyaré besobirir abas dórdiri. Alekinor amir Hozorot Abu Ammar Jununi Hafizullah zibáye koumor rahátolla buliyaré, koumor aram cántilla buliyaré, nizor aram adde cántire kurbani di félaiyé, hamoré age baráiballa buliyaré, gúmoré cúçi di félaiyé, eri di félaiyé, zibár lesane hále añáráre nozom fúnadde, توحید کا ڈنکا ہم ارکان میں بجائیں گے، بت خانوں کی بنیاد ہم جڑ سے مٹائیں گے، ہم کیسے مجاہد دنیا کو دکھائیں گے، اسلام کا جھنڈا ہم ارکان میں پھہرائیں گے، مر جائیں گے یا مٹ جائیں گے اسلام کی خاطر، اسلام کی خاطر ہم سر اپنا کٹائیں گے۔ Mor báiyain ól, yián ham endilla jozba loiyaré de asé, hásol óde ham no. Tojorobaré yó de asé kessú sámne muúntu raká foré. Tojorobaré ustad dorjar mazé raká foré, rakón nan zorurot. Tojorobakar ókkolor mochúr koul asé, mohós jozba loiyaré ham gorár mesal. Manúic uggúa gasór mazé uiththé lami nofarér, híbar hollar mazé rosí bañdiyaré, thán mariyaré lamai dibar mesal. Añddi uddá guri moc ói zaibói. Tojoroba loi ham gorí dibar mesal. Manúic uggúa kuar mazé foijjé, uçí nofarér, uottú balthí lamai diyaré, híbaré balthí dóra diyaré, asté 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 tulí loiyé dé, íbar mesal. Ibár mazé agor ce kessú der lagilé yó, mogor kamiyabir sáñte uçí faijjé. Toi e hotálla mor báiyain, Ruáingga koum ól, munafekor golot palisi, munafek ókkolé ze golot palisi goríyaré manúic ókkolóre bálai rastattú lamai félibálla sar. Onorá úñciyar ói zogói. Ó mor dase Ruáingga báiyain ókkol, onor demagoré kúliyaré tuáñra soó. Honó fikír sára, honó ekkán báf sára, golot hotár uore onorá lobbain nohoiyó, golot hotár onorá dhañr gorí kobul gorí noloiyó, kobul goríyaré noloiyó. Onorá golti mazé fori zaibágoi. Añára beggúnoré dawot dir. Aijja ehón dase wokto ibá hásot gorónor wokto noó, mor báiyain, fosad gorónor wokto noó. Beggún miliyaré hók loibálla añára kucíc gorí, ettefakor rosíre añára juçiyaré dóribolla buli añára kucíc gorí. Allah taala añára beggúnoré toufik douk. Amin.